नमस्कार, स्वागत है आप सभी का लाइव हिंदुस्तान पर और मैं हूं आपके साथ शुभम। भारत में अगर क्रिकेट को पहचान दिलाने वाले कपिल देव और सचिन तेंदुलकर जैसे खिलाड़ी रहे तो टेनिस में यह काम लिएंडर पेस और महेश भूपति की जोड़ी ने किया। 1999 विंबलडन की जीत हो या फिर एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल का खिताब, इस जोड़ी ने पूरे विश्व भर में देश का नाम रोशन किया। 1996 एटलांटा ओलंपिक्स में जहां एक तरफ लिएंडर पेस ने ब्रॉन्ज मेडल जीता तो ठीक उसके अगले साल महेश भूपति ने कमाल करते हुए पहला ग्रैंड स्लैम दिलाया देश को। इन दोनों दिग्गजों के साथ आज बातचीत करेंगे और जानेंगे इनके करियर से जुड़ी तमाम बातें। बहुत बहुत स्वागत है लिएंडर पेस और महेश भूपति आपका लाइव हिंदुस्तान पर। थैंक यू फॉर हैविंग अस। आप दोनों से सबसे पहला सवाल यही कि आपने अपने करियर में बहुत सारी उपलब्धियां हासिल करी, बहुत अचीवमेंट आप दोनों ने हासिल करी, लेकिन 1999 का साल यानी 1999 का जो ईयर रहा वो लाजवाब रहा। चारों ग्रैंड स्लैम के फाइनल आपने खेले, विंबलडन का खिताब जीता, फ्रेंच ओपन का खिताब जीता। कितना खास पल था और कितना अच्छा साल रहा वो आपके हिसाब से? No, so I mean this show captures the journey. I think from the start till 2006. As you know, we were number one in the world. We won Grand Slams. We started at zero, got to the top. So I think all the good times, all the challenges, everything has been captured, and we've been totally honest. So we're definitely looking forward to it. This last 20 years, we've been getting offers to do a feature film on Leander and Mahesh. And in the way that we've done Breakpoint is exactly like how Mahesh and myself wanted to do it. Very real, very truthful, very raw. And not just only show the good sides, not just only show when we win Grand Slams, but also to show the tough sides. When actually, when people think you're a Grand Slam winner, they don't realize you're also vulnerable as a human being. And that's one thing I respect a lot about Mahesh, is that when we decided to do Breakpoint, we decided to tell it really true and honest. डेविस कप में 24 लगातार जीत का रिकॉर्ड, 2002 और 2006 में एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल। बतौर टेनिस जोड़ी आप दोनों ने काफी कुछ हासिल किया करियर में, लेकिन यह हर कोई जानना चाहता है कि इस जोड़ी की शुरुआत कहां से हुई। ये जोड़ी पहली बार कोर्ट पर कब उतरी? First time we played together was Jakarta Challenger in 1994. Leander came and asked me to play. We didn't lose a match in that tournament. Then we played again about 14 months later in Aruba in another Challenger. Again, we won the tournament. So, obviously it became very apparent very quickly that there was something special in the partnership. लिएंडर, जैसे कि इंडियन एक्सप्रेस की जोड़ी को हम जानते हैं कि जब जब ये कोर्ट पर उतरी तो हमेशा ही वो चेस्ट बम वाला सेलिब्रेशन चर्चा में रहा। तो इसकी शुरुआत कब से हुई? पहली बार ये कब हुआ? We met in February of 1990, first in Sri Lanka. And when I first met Mahesh, I saw him hitting backhands after backhands after backhands. And his backhand is world class. And I watched him playing for 15 minutes. And then when he finished and he came off the court, I shook his hand and I said, "Hi, I'm Leander." And he goes, "Hi, I'm Mahesh. I know who you are." I said, "How would you like to win Wimbledon?" और उसने कहा कि "You are crazy." And he started laughing. And I said, "Yeah, I know I'm crazy, but would you like to win Wimbledon?" और तब बहुत साल बाद, इतना मेहनत के बाद हम लोग विंबलडन जीते. And then to be able to achieve that with a young Desi boy who's like a younger brother to me is like a dream come true. So that's one of my favorite moments together. सर, महेश सर, चेस्ट बम वाले सेलिब्रेशन के बारे में आपसे थोड़ा सा जानना चाहूंगा. My chest bump. Okay. I mean, so chest bump was something that was spontaneous. We started doing it very early in the career. And I think the most important thing that we realized was it was getting us a lot of energy in the match, getting us to play a lot better, and the opponents really didn't enjoy it. So we kept doing it more often, and I think it worked for us. लिएंडर सर, 1996 एटलांटा ओलंपिक्स आपके करियर का सबसे खास पलों में से एक रहा। जितना मैंने पढ़ा और सुना है कि आपकी रिस्ट में फाइनल में शायद इंजरी थी, उसके बावजूद भी आपने काफी शानदार प्रदर्शन किया। थोड़ा सा उसके बारे में बताएं। Today we are talking about Breakpoint, so it would be nice to just focus on that one. But I think every time Mahesh and myself went out to play doubles,
for the country in Davis Cup Yeah. or in the Olympics or in the Asian Games. We played with so much of passion and patriotism, and that is the reason that we have the world record for 24 undefeated Davis Cup wins in a row. That gives us quite a unique world record. महेश सर, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे। 1997 में आपने पहला ग्रैंड स्लैम जीता देश के लिए, कितना स्पेशल था वो मूवमेंट आपके लिए? Obviously, it was obviously a special moment, not only for me, but from a tennis perspective, right? Because we started the ball rolling there, and then today, there's 37, 38 Grand Slam titles in India, and it's been an incredible 20 years. आप दोनों ने एक जोड़ी के तौर पर काफी कुछ हासिल किया, करियर में कई बड़ी अचीवमेंट्स है, लेकिन मैं आप दोनों से जानना चाहूंगा कि आपके हिसाब से जब आप कोर्ट पर एक साथ खेले तो सबसे बड़ी अचीवमेंट आप दोनों क्या देखते हैं अपनी जिंदगी? सबसे बड़ा अचीवमेंट I think definitely would be our Wimbledon win, right? I mean, we've had a lot of highs, but winning Wimbledon was a dream for any tennis player, and having that. काफी ग्रैंड स्लैम जीत चुके हम दोनों, मगर विंबलडन सबसे बड़ी टूर्नामेंट है टेनिस में, तो विनिंग दैट इन 99 वाज वेरी स्पेशल। लिएंडर सर, फादर आपके हॉकी प्लेयर रहे, माँ भी एथलीट थी, तो स्टार्टिंग से ही वो घर में खेल का जो माहौल था वो काफी बढ़िया रहा आपका, तो उस चीज ने काफी मदद करी आपके करियर के दौरान? बचपन से आई ऑलवेज वांटेड टू एम्यूलेट माय फादर. I wanted to be an Olympic champion just like him. I wanted to play for the country just like him. I wanted to have my own blue jerseys for India, just like both my mother and father. So हमारा कहानी काफी अलग है, जो I was very lucky to be born into this family where both my parents played for India. So also the genetics that I was born with also helps me a lot, to win that. Playing for the Tiranga has always been the greatest honor for me. Playing for our people and our fellow Indians has always been something that it's hard to explain, but whenever I played for our fellow Indians, I always played many levels above what I played when I played for myself. Shayad that is because I was born into this family. It's tough to explain, but playing for India is the greatest honor for me. महेश लिएंडर, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि करियर में आप दोनों ने नो डाउट बहुत अचीवमेंट्स हासिल करी, बहुत बड़ी उपलब्धियां हासिल करी, लेकिन अगर आप पीछे मुड़कर देखते हैं तो ऐसा कुछ लगता है किसी चीज को लेकर रिग्रेट रह गया या कुछ पीछे छूट गया? Not really. I think we're very proud of everything we achieved. We've done some things that no one's been able to do ever before or after we've stopped playing. So, could we have done things differently? I'm sure some things we could have definitely done differently, but we still remain extremely positive and proud of our achievements. I think that maybe at that time when we were going through our tough times, if we had a little older person who had more experience in life, who had been through tough situations and got through them, if that person could actually sit us down and explain to us how to get through the differences that we had, maybe that would have helped. Also, I feel like maybe there were some times when I could have just picked up the phone and just said, hey Hesh, how are you doing? Maybe that would have made a difference. विंबलडन का खिताब, फ्रेंच ओपन का खिताब, इस जोड़ी ने काफी कुछ हासिल किया, भारत को काफी बड़ी उपलब्धियां दिलाई, लेकिन फिर ऐसा क्या हो गया कि ये जोड़ी, इंडियन एक्सप्रेस की ये जोड़ी जो है टूट गई, अलग हो गई? We played for 20 years for India, Davis Cup, Asian Games, 4 Olympics. So when they say toot gayi hai, I don't understand what they're saying. We didn't play on tour, but we continue to play for the country every time we needed to. So as far as we're concerned, we never turned away from national duty. लिएंडर सर, इस चीज को लेकर काफी चर्चा हुई और कई तरीके की बात हुई, लेकिन आपसे मैं जानना चाहूंगा इस बारे में कि ऐसा क्या हुआ कि इस जोड़ी को अलग होना पड़ा, अगर आप बता पाए तो। ब्रेक पॉइंट तो देखना पड़ेगा। हर एपिसोड में अलग अलग कहानी है, हर एपिसोड में अलग लोग का पर्सपेक्टिव्स भी हैं कि वो क्या सोचते थे वो उस समय में। And I think that's the beautiful part about Breakpoint. It's not about Mahesh right, Leander wrong, Leander right, Mahesh wrong. It's not any of that. It's just different perspectives of the same story. महेश सर, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे मेरा, इतना बड़ा करियर रहा, इतनी अचीवमेंट्स आप लोगों ने हासिल करी, आप लिएंडर सर के साथ खेले, लेकिन लिएंडर सर के अलावा आपका फेवरेट पार्टनर आपके हिसाब से कौन है? I've had some great partners. So Leander Paes के अलावा I would say
I think the best doubles player I've ever played with was Martina Hingis. She had an incredible understanding for the game. राइवलरी की बात करते हैं लिएंडर सर, जब आप दोनों अपने पीक पर थे, 1999 में विंबलडन जीता, चारों ग्रैंड स्लैम के फाइनल में पहुंचे, तो उस टाइम पे कौन सी जोड़ी थी जिससे आपको सबसे ज्यादा टक्कर मिलती? When we started out, it would have been the Woodies, Todd Woodbridge, Mark Woodford. Then once they retired, then we were, winning Grand Slams for a bit. And then after that was the Bryan twins. These two teams have gone down in the history of tennis as two of the greatest teams ever. आप दोनों से अगला सवाल मेरा ये है कि जब आप पहले खेले और उसके बाद जब आप खेले, आप दोनों के जब खेलने का जो दौर था उसमें भारत ने काफी कुछ हासिल किया टेनिस में, लेकिन उसके बाद और उससे पहले टेनिस में इतना भारत कुछ हासिल नहीं कर सका। इसका कोई खास वजह आप दोनों को नजर आती है? So I think we don't have a system in the country, and jab tak system is not in place, I don't think we can just build players like other countries in the West or China or Japan do. I think that as much as sport has improved a lot in our country, you look at the last Tokyo Olympics. Yeah. We've come back with 7 medals, and also the Paralympics have won so many medals. It's amazing. I think sports in our country is really on the way up, but I think there's a lot more required as far as sports education and sports knowledge. For us to be able to win 10 Olympic medals at one games, or to be able to win world championships in different sports, a lot more has to be done. टोक्यो ओलंपिक की बात हो रही है तो 7 मेडल भारत ने जीते। आप लोगों के हिसाब से हर मेडल की इक्वल है, इंपॉर्टेंस है, लेकिन आप लोगों के हिसाब से सबसे फेवरेट खिलाड़ी आप दोनों का कौन था? महेश सर पहले आप। I think it's a difficult choice between the hockey performance and Neeraj Chopra, so I'm going to go with the tie. It's hard to pick one, I mean, Neeraj Chopra obviously is a huge standout because he's a great champion. He won a gold medal, that too in a sport like javelin, which is not a main sport in India. So that would be a big standout. But also you look at the results of the Paralympic athletes, you look at most of our medals were won by our female athletes. I mean, fantastic. I think that sport in our country is really looking in the right direction. आप दोनों से मैं जानना चाहूंगा कि भारत में टेनिस का फ्यूचर आप कैसा देखते हैं, और किस खिलाड़ी से आपको उम्मीद है कि या ऐसी जोड़ी कौन सी हो सकती है जो आगे चल के आपकी तरह का प्रदर्शन कर सकती है? शुभम, अभी तो फिलहाल फ्यूचर टेनिस का है ब्रेक पॉइंट, अक्टूबर 1 को रिलीज कर रहा है. Let's watch that, let's enjoy it, and let's we're hoping for the best. ठीक है, थैंक यू. Thank you, Shubham. महेश सर. Thank you. Thank you. Thank you very much.